na baga malam tayo, amin nakakabsat. Kada kayo kakabsat nga agdengdengeg iti popular ken napudno nga bomboreyo iti Lawag Ilocos Norte. Kablawang kayamin, amin nasa kapada kakabsat at karamatak man dati gundaway nga magkablaaw kada kayo. Sapay ko at datay iti nasimbe nga kapampanunutan kat maawatan nyo kuma datoy mabaling ko nga ipadamag kada kayo. Kada kayo nang nangruna kada kayo ang kabarangayak ti barangay 44 sa Buanga. Amod kada kayo ang kabarangayak amamudak sak di amod ti bagbagi kada kayo tanag sirbiak kada kayo itinabayag akas masa nga kapitan nga nang idadaulo kada kayo ti sina nga nabayag a panawen nga nagserbiak kada kayo tinapudno absat kaya may tinato nga aldaw addaak ditoy barangay sitio 4 iti barangay 44 Sambuanga manipod pa itay alas 7 itay bigat wala po explicar ko kada kayo iti kaaddak ditoy inikanak ti SPA Special Power of Attorney or Attorney in Fact the Mr. and Mrs. Leonardo Asma. Sinada Asma. Iso ti masasao nga makimbalay na ito'y illegally demolished nga balay. Dinimolish na kakabsat natin daan na balay na Mr. and Mrs. Asma ket iso na tatati kayat mi nga ipatakder ko balbaliwan na jay dinimolish na tawang mat paggirandan ket nagsanggasat imay ni Apo Kapitan kumati pinay bilang ko kada kamami ng taga Sambuanga ngam ti naawatak kadati nga aksyon na kakabsat haan nga kapitan ti amin ng taga Sambuanga no diket kapitan ti sa magmamanula nga tao kunak gapo na napadnagkid daw ni kitay bangir titulong na nga imay ditoy ket pagsardengan na dati trabaho nakalapay iti polis ket pakasdaawa ken na Apo Kapitan adda bado na kasma sa polis police authority iso na ket awam met tigulo ditoy adda kam na tagagubra ket apay nga makayab pala ti polis kasla adda natay trouble la unay napasama kadakam ditoy ket naalarma rin ti tao at papulpulis naman tayo ket di ko man di Apo Kapitan kat polis mat ket iso kumalatan di mayen tano di nakabalan kapot na pisat di nakabalan na pagsandingan di jay kumati panangalakat enforcement di polis di ba kasta Apo Bomboradyo. Yes sir. Sir, ako na mga dagiti buyers iti nagkid daw ti tulong ken Apo Kapitan kaya nasawen ada dagiti agkalikagaw nga Well, mga ada sir. Ngam handa pa yung nagatang. Excuse me sir. Handa pa yung nagatang dito daga sir. Dakkel kami, istorya na kami dito sir. Iso nga nagsasalita kami sa barangayin ngam handang kami masulbar. Taretoy isot ko nakaharap basta disidirin ni Kapitan nga kukwada. Wano kukwa, amda kukwa. Amda kaso, ipreparar mi Bombo. Kapot na ito, dalawang napaipatakder na ito, babaan ti pamalubos. Dadi masasao nga makikukwa nga Roque Hernando. Itatandigitiin ina po. Iso naman ti kuan agam abuson pati balay dadi balayin dinimulis nila nga didi pakpakamon ket handa pa nangalat ti permit ti demolition di ba building code demolish kat ti old building masapol ti building permit ay demolition permit ket ti pakasdawak ken Apo Kapitan
na dinilaw na di parang dimulis na kita tao. Kita mo na nga may parang DJ. Timad, tinadilawan na na ito'y legal arangin din eh. So lang ti pagsindawa, kini Apo Kapitan. Noan niya ti pinangawat na ti rule of law. Diya kasla, dinan sa kwati kahit nasa wen. Kaya't ko kumanga, kinidaw ko kumanga tayo, no, adda kayo tayo ko malang asigod. Kaya't ko kumanga mga ganyan, kasano pinagsasalita mi, ta ipakita, ipasaw ko mga da kayo, tada kayo timangusig, kanda kayo nga agdengdeng agapo ka barangaya, kanda kayo nga kailyak, Tilawag City, bawatan yung mga sitwasyon. Kada ito yung daga, ay balay, kada ipatakder. Ano na ipatakder na ito yung nawanti, pamalubos, hindi mo una. At dapat nga ron, kasuratan nga ipagpakita mi nga pinirmaan na di apolalyosasyon nga nang ipalubos nga agbalay dattakat pinabayadan na pa amin ang mga mangga, ninyog, nga nadalapos, tap na makapagpatakder lang na di ba sa tao. Datay mo't la complain na tinding-dinggan niya mo kami, di na kami mo't dingganan. Sa nung araw din, medyo at sa maangot ko nga madi, apo, ka madi nga, panagawat ko na, maangot ko nga, kung nababata ka, kaslaan dan sa amin, ang samat na sapasap ti parang taratar ni Apo Kapitan ka na kami. Ngam digiti dokumento sir kompleto. Anda kami sir, mabilang ko kayo pakita no, I'm ready to show all the documents. May panggip ka dito nga banag sir, Yes, no dati mensahe yes. tayo ken Apo Kapitan. Yes, of course. Yes. No dati mensahe tayo ken Apo Kapitan sir ko. Ah. No dati mensahe tayo ken Kapitan sir. Ano mensahe tayo ken Kapitan sir? I think, bisa ka na Apo Kapitan. Apo Kapitan, thank you. Nasayid ka unay kanyak na anak ko't kasar ni Papakin Mama, bali apo ko ka, awang problema natin, nasayid tayo. Kastamat na dinadaya ko unay ang Kapitan, respetan ka unay, ta sikalaing ti naadan ti adal ka Kapitan, ngayon apay, mas naawanak, ta kastimat ti ipamatmat mo, aslaan na kang kananungam kanigiti ka barangayam, ket legalim ka di mga pinandinggan na kam kadimatahan lang at bangir. Pangasim, Apo Kapitan, be fair to your constituent. Na talaga tinikiswel ko. Ano't pamatim ka dati sir, Adamaris Politicana? Oh, yeah, of course. This election is coming, barangay election is coming. Pero kung politika, di lalo makakasira. Kasi wala naman. Dapat neutral siya. Oo. Ay, pero hindi naman siguro. Hindi naman. Oo.